I jenda pe kukataken bujur man Tuhan, enggo ka dem peradaten perjabun permen enda duana. I kempu, kempu enda alu mehuli, meriah kal ukurta. Labo kakap lit barang diakapndu si kurangna perbahanen kami. Aku lebih ngataken, adi lit akapndu si kurangna, ola tama sangkut ukurndu. Labo nikarus-karusken kami. Kerna bage kin denga ngenca kebeluhen kami, anak berundu. Kami pe, kuakap idahndu nge, sada nge arih kami kerina, labo kami ersipenduan ngerjaken kerja enda. Bage kin ja beluh kami. Maka jenda nari si pudina, siajar-ajaren ka kita, ajarindu ka kami. Maka kami erbeluhna. Maka bujur kukataken bandu, ola tama sangkut ukurndu. I jenda man Riko, Budari turah ia kam ku rumah kan udah banyak ngomong kan permen. Ondong. Ondong. Dah kam aku rasa muda, aku rasa sering ya. Ondong. Udah banyak ngomong. Itu aja nasihat Ondong sama kam. Itu aja ingat, ya. Tetap kam bersatu sama kempu ini, mudah mendapatkan rezeki, dapat anak laki-laki dan perempuan. Aku cuma itu yang aku bilang. Kalian kalau bilang jangan gaduh, kalau yang nggak pas, gaduh pun nggak apa-apa. Satu marah, satu diam. Jangan berantem sama-sama dua-dua, ya. Nah, itu tambahannya bilang Buda. Sebagian dari ta, kam ras si jah, permen bibina, kempu enggo erjabu permenku. Kam negu-negu kempu e. Mehuli tuntunndu kempu e duana. Ola pagi kempu rawaindu. Bas akapndu la tengteng e. Ajarken alu ranan mehuli, ranan medate. Bage me ia jah, aku bage nca pesanku bandu. Kam pe sehat-sehat duana bas perjabun kempu enda. Panjang umurndu ku si lebena. Sayur metua kam, sehat-sehat ka kam rah kempu si langa erjabu. Gua pagi sura-surandu, bage ka adatndu. Bujur, aku bage nca ngerana. Apa ka kena nambahisa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenda kukataken bujur man bandu kerina, bibi, bengkila, senina, impal, bage pe anak beru menteri bas Sembiring Depari. Melala kukataken bujur man bandu kerina. Aku labo ngasup balassa man bandu kerina sekalak-sekalak, Dibatalah si erkemulihen man bandu kerina. Jage aku berdoa bas kehulinndu kerina reh ku jenda, sampatindu kal kerja turang kami enda. Maka aku berdoa, reh buenalah rejeki man bandu kerina, sehat-sehat, jage reh kompaknalah kita, maka lit kerjanta sikerjaken mehuli. Jenda kuucapken man kaka ras Bang Arifta, selamat kukataken man bandu, enggo sukses erjabu permen kami enda. Aku menganggap pribadi kam enggo sukses, begelah. Semoga ke depanna kita reh kompakna, reh keleng-kelengen. I ja lit salahku, ntah pe kekuranganku, ola kam mbiar-mbiar ngatakenca. Aku melala kal kuranganku, i bas kekurangan aku ras silihndu, Bang, katakenndulah. Jage man mamakku, bujur kukataken man bandu, Mak. Enggo kal arak-arakndu kami kerina anak-anakndu e, Mak e. Kami labo bereh balas kulindu, Bae. Sehat-sehat kami, Mae. Maka barak jadi penggurun kami anak-anakndu e. Bage pe Buda, ilatih kam ndurukur. Nin kami anak-anakndu e. Ula jadi penakit bah kami, ya nandingku. Iya. Iya, sehat-sehat ya, Mak. Panjang umur. Iya. Ngenca kataku man bandu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat permen kami arihta kam enggo njabuken anak, penjabuken kempu kami enda dengan selamat dan murah rejekindu, ya. Dan sehat-sehatlah kami semuanya, ya. Dan kedua belah pengantin, selamat ya anakku, selamat berbahagia, menempuh hidup baru, dan mendapatkan anak soleh dan soleha nantinya ya. Dan man eda kami, sehat-sehat kam eda. Menjadi penggurun kami eda. Eda, kam kal kuakap kakangku kal eda. Kam kuakap nandengku edangku. Arihta permen kami kerina, sayangi mama ya anakku, sayangi mama ya udah tua, ya. Kena naring temana eda kami ya anakku, e maka sehat-sehat ia jadi penggurun kita ya anakku, ya. Dah. Si barem bas aku nari, bujur. Wabarakatuh. Man turang kami, arihta, selamat kam enggo njabuken anak, njabuken permen kami, kam pe permen, ola kam rubat-rubat jumpa arah matawari arah bulan. Bage pe nande tengah, nande tua, nande tengah. Ola kam usur sakit nande tengah. Sehat-sehat dah kam. Kataken kami man turang kami, kelengilah nandente. Ola ban usur ia sakit ati. Sehat kan, nande tengah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala man bandu, kam kerina kalimbubu kami. Kerna i jenda idah kami, tapak pulung kam kerina, biak bapa pe lanai rumah. Tapi pulung kam kerina i jenda meriah ukur kami. Jenari man bandu nande tengah, kam orang tua kami, sehat kam, kam jadi penggurun kami, anak-anakndu si melumang enda nande tengah. Jenari man bandu turang kami ras eda kami, selamat ning kami i bas kam pejabuken permen kami. Jenari man bandu permen kami Riko, selamat permen i bas kam manteki perjabundu si mbaru, sehat-sehat kam sangap mencari, kelengi pencarinndu e permen. Lit pagi tenah kami anak berundu, lampas kam reh permen. Jenari man bandu kam kerina teman kami, senina kami, impal kami, bibi kami, kila kami. Bujur ning kami man bandu teman senina, impal kami, bibi kami, kila kami. labo ngasup ndahiken dahin kalimbubunta enda adi la tupak-tupakndu, bage pe man bandu anak beru menteri kami. Melala nin kami bujur nakku ras turangku kerina. Aku pe sibar bage ngenca beluh ngerana, bujur ras mejuah-juah. Ya. Bas. I bas percakapenken kami kerna bas kerja enda, kerna perpan rahken perkundul, e labo kerna kesengajaan kami, e kerna la kebeluhen kami, bas de, e kami lebe anak beru Sembiring mindo maap man bandu, ntah i ja gia si kurangna kakndu, e ngkurangi penakit man banta, si lebihna kakndu, e ngelebihi rejeki man banta kerina. E sitik nari e man banta kita anak beru Sembiring. E kuidah ndai bas kita man si mbelin, e ola kita sakit-sakit ati nya. E kuidah ndai kekompakanta sitik kuakap bagi si kurang bage. Edi mehantu kal ndai kuidah. Edi andena siukur-ukurilah bage, serilah siakap kalimbubunta bage. E kuakap bas de ndai mbue kesalahenta. E maka bas de ntah salah gia kakndu bas kami si bertugas bas si denda, e kami mindo maap kerina man bandu. Ya, sibar bage ma 12, bujur. Warahmatullahi wabarakatuh. Aku lenga ngerana enggo ngandong teku pe. Ya. La lit kata si meganjangan atas rasa bersyukur i bas wari sendah si ucapkan man Tuhan, kerna iberena denga kita kesehatan banci kita pulung i jenda dalam keadaan sehat walafiat, terlebih nari ngayak gundari banci kita ikuti acara peradaten enda ngayak selesai. Selamat ningku man ua ras warihta ras kaka, i bas wari si sendah enggo dung kam ngerjaken peradaten permen kami enda. Kedepannya kam ras kaka pe semakin sehat-sehat, panjang umur, murah rejekindu. Bage pe man kam permen kami ras anak kami. Selamat menempuh hidup baru. Semoga rumah tangga si ibinandu enda menjadi keluarga sakinah, mawadah, dan warohmah. Dan semoga kebahagiaan selalu menyertai hari-harindu. Makin hari makin tambahlah rasa cinta di antara kam berdua. Dari itu, pesan Buddha, saling menutupilah kam kekurangan masing-masing dengan kelebihanndu masing-masing juga, ya. Bage pe man Ngah ras Mama, sehat-sehat, panjang umur. Sehat-sehat, panjang umur ya, Ngah ras Mama. Maka banci jadi penggurun kami anak-anakndu. Melala kal kami rusur lebaran kam latih orang tua kami. Melala perbahanen kami si la akapndu pas, tapi ngasup kam ngadap-ngadap kami. Jenda nari kemudi kami usahaken gelah kam duana la latih rukur bagi si biasana. Sehat-sehat ya. Enggo ya, Buda, teman semalanan lah padahnya. Bage kata i bas aku nari bage ngenca, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nya, apai ka kita si nambahisa? Jang kam ndai tua, nya kam tutup makan. Kita dalam keadaan sehat-sehat. Jenda erbelas aku man bandu kam kalimbubu kami. Ya, enda rebih nina mami, Bang Rih. Kai pagi si kurangna in, ola kam mbiar-mbiar, ola pedah sungkuni impalndu nina. Dungi kena saja nina. Jadi enda, ya, kap kami pe adena kerna si sededi, labo kam kalimbubu kami kemalun. Sajanca maksudku bagenda nya Bang Ri. Si tergelar adah babuhku lit sekitar 870-an, hampir 900. Jadi, enda kam, enda me ngerkerja si pertama bas jabundu. Ola nindu si sedenda ku periwari. Enda nterem nge jelma tendu. Enda si pertama. Jadi maksudku, idah enda ndai perteremna kade-kadeta si reh, adi ningku lenga wajar. Tapi nina mami mbembera lit denga pagi marwah mama tengahndu ras bolangndu rebih nina. Jadi enda tetuhu lit, Bang Ri, adi ningku tetuhu lit. Jadi kuperi siwarina pe pagi kena ras turangku. Sininlah ka kade si nterem ka. Gelahna malem pagi te ke kadeta si nterem. Kerna permenna pe dua nari. Maksudku gelahna teridah pe kena rusur. Lang ade berngi ndube, walau pe kita la lit acara, aku puas kuakap ngidah kam kalimbubu kami. Memang sada joh je sada, tapi pulung kena kerina. Jadi harapenku untuk si kupudi wari pe, teruslah kena nterem, bagi si berngi ndube kena perkompakna. Kerna aku kunin sesadai, pulung kena impalku kerina. Puas kuakap. Bas si tek e pe adena pulung kena nterem kuakap nanamna. Jadi bas lakon siapa e pe pagi, ola pagi kam nading. Bahken senina sembuyakndu e, bage kuakap. Ya, aku pe bage meja ngerana. Adena mesersa pe kakndu cakapku e, ya, aku mindo maaf man bangndu. Kerna impalku kam, aku la mbiar ngerana man bandu, Bang Ri. Bage kuakap, ya, bujur, apai ka kita si nambahisa. Ndi, Undarius enggo? Enggo? Nya. Tuh, lanjutken kuda. Aku pe bage kuakap. Ninta man Dibata, ibere dengan waktu ras kejuah-juahen man banta kerina. Pertama lebe man impal kami, selamat impal, kam enggo pejabuken permen kami, selalu keadaan mejuah-juah, terus ngasa ben kari. Enda bagi kata senina kami ndai, puas kap kami natap kam kalimbubu e, nterem denga je kam. Bage pe kami anak berundu dahndu, nterem denga kami jenda kerina. E makana sangap kam kalimbubu kami. Nya, bage pe man permen kami, Niko. Selamat ya permen ya, udah berumah tangga. Apa tanggung jawabndu sebagai kepala rumah tangga kam kerjakan. Bage pe permen si diberu, apa tanggung jawabnya sebagai ibu rumah tangga dikerjakan. Mudah-mudahan aman berumah tangga. Nya, bas aku si barem, bujur. Nge jambur enda dalam keadaan sehat ras la lit alangenna kai pe. Jadi man turang kami ras keneda kami, selamat kam enggo pejabuken permen kami. Sehat-sehat kam, erlitna ka pagi rejekindu, cawir kam pagi metua. Encena man permen kami, selamat menempuh hidup baru ya permen. Ya. Ermalu-malu kita man kade-kade, tatapndu ndai ke kadeta si reh kerina. Lit pagi ertenah, la pagi sempat suari berngi, berngi ka kenca lagia. Jenang pedah-pedah ndai enggo mbue katakenna bandu, e kari pagi banci saringndu. Kerna pedah e kerina labo kerina banci cocok bas ita. Tapi apai kapndu si pas bas kam, e pakeken. Encena, sangap kam cari buah senuan si suanndu, berih asuhen si niasuhndu. Zaman mami, mami, sehat-sehat kam, erlitna ka pagi rejekindu menjadi penggurun kami bere-berendu kerina. Ncege man anak beru kami, kalimbubu kami, anak beru Depari mergana. Nina kurang kekompaken. Setuhuna kami pe salah kang. Kami ndai ninjo-ninjoi cara pudi nari. Idah kami kam terem, melepas kami bage. Jage la lit rontangna bas kena pe idah kami. Kami ninjo-ninjoi saja ndai arah pudi. Jadi bas si e kerina kami mindo maap, labo sengaja. Jena aku pe labo beluh gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah kerina kita kerina, bujur. Enda labo kata penutup, tah lit denga kari. Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan, i ja enggo berena kita kesehaten, maka derek kumpul bas jambur enda. Ngerana aku sitik man mama ras mami, selamat mama, mami, kam enggo pejabuken turang kami. Cawir kam metua, sehat-sehat kam, ermelalana pagi rejekindu. Maka tatapndu pagi anak berundu si melala e, anak beru ras anak beru menterindu e si tedes kerina e, maka erkata pagi kami, ras ka kam reh bas jabu kami. Man turang kami pe Riko ras eda kami, selamat turang, kam enggo pejabuken bana bas wari enda. Turang, adi kita enggo erjabu turang, adi kita rubat, ola nari kataken man orang tuanya, erlatihna kapna. Ola kari kapndu erjabu e sukah, e labo turang, melala kal perben-perbenna kerina. E gia cukup kita yang tahu, karena orang tua nggak perlu tahu, nanti dia makin sakit. Sehat-sehat kam, paken anak dilaki ras anak diberu, tutus ate erjabu, kelengi ulihndu pagi encari. Man Karo pe, sehat-sehat kam ya ndong. Ola kam biar nuruh-nuruh aku selalu naruhken obat man mama tengah bas Binjai. Itelponndu lalap aku. Ola kari kapndu, iskari kempuku e, kempuku e, ola. Aku adi suruhndu, meriah ukurku Karo. E maka kam pe sehat-sehat kam. Tetap kam jadi penggurun kami. Aku si barem, bujur. Ngalu kai, ngalu. La renge ngadi sikataken firman Tuhan Dibata. Sebab tu kita alu izin dingen pengatankenna nge maka banci teridah metunggung perjumpanta antara kami kalimbubundu Sembiring mergana enda ras kam anak beru kami, anak beru Sembiring ngapit anak beru menteri. Dia de kerna itung-itung beligan akap kami, adi erkira kita kali nasa kami. Sembelahna nari ngenca kami asa kam. Jadi nandakensa belinen teridah keleng atendu e man kami kalimbubundu asa kami ncidahken keleng ate man bandu kam anak beru kami. Bage me si nyatana teridah bas gundari enda. Ning kami, malem kal tuhu ate kami. Kalimbubundu ngidah-ngidah kersadan arihndu kam anak beru kami seh ku bas anak beru menteri kami. I bas negu-negu kami kalimbubundu bas perjabun kempu enda, kempunta, permenndu ning kami enggo banci erdalan mehuli seh ku bas ujung kerja enda pe. Dinindu ndai melala tuhu lit kekurangen kekompaken kami nindu, ben cakapkenndu tah, bage barang ate kami lang, tapi labo lit idah kami. Adi penatap kami ma labo lit kekurangen bas anak beruta ma bage. E maka kuakap tah salah cakap nge kam, labo bage situhuna kami. Idah kami sada kal arihndu. E maka ning kami bujur. meherga kepe kami, terlebih mungkin bagi-bagi nindu ndai pe akap kami pe bali. Erdahin denga ulat sembuyak kami si enggo lawes ras impal kami si tading denga i rumah. Tuhu-tuhu, bage nina ndai, ola kena megelut anak kami. Peran enda peran orang tua denga nge enda si mbelinna maka lit banci bagenda. Jadi, ya bangga, ya boleh bangga. Tapi arah kebanggaan e tambah ka tanggung jawab ku lebe enda e, ya uga ban e harus ibarengi ka. Ya, maka bagi nina ndai piga si erbelas, ya lebih diaktifkan bas perkade-kaden nina payo, sebab edi pembalasenna bas latih anak berute arah kita medahi nandangi anak berute, anak beru menterite, suku pe, edi me upah si banci aloken anak berute bas ngerjaken dahinta e, maka salah sada agenda kena ras permain. Adi kerna bas lakon kempu enda, memang kena nge si erkerja ras permain jadi orang tua, tapi si latihna kal ukurna mamakndu nge, enggo kuangka, sebab seh kal biarna ia tah guang enda lakon kempu e tena, maka kena si erkerja si jadi debet-debet kal kaka. Melala ia nuri-nuri. Bage min pagi ban, bage min pagi ban si anu, aku la kueteh uga pagi ban nina. Jadi man anak kami pe ras permain selamat bas enggo sikerjaken perjabun kempu. Di ende enggo kempu pe erjabu, berarti tandana kita enggo lanai saja enggo tua-tua, tapi enggo lebih metua. Kita nari enggo kami erkempu pe kena, jadi kuakap barengi ka e ras perukuren. Di man kaka pe jang ndai kaka ndai, la kok nari, mari. Man bandu pe selamat ka. Artina kai si nibiar-biarkenndu, labo kepe lit si man kebiarenken. Dahndu sada arih anak berute kerina ngerjaken lakon kempute. Maka neng kami pe kami tugun impal-impalndu kerina, man bandu pe selamat bas enggo dung sikerjaken lakon kempu enda. Sehat-sehat ka kam. Artina bicara enggo metua pe nindu, metua pe palar nge denga kap anak-anakte jadi ingan penggurunna. Maka bage me ning kami selamat man bandu ku lebe wari enda pe tambah kesehatenndu. Di kuakap bage me ning kami pe man bandu kam anak beru kami kerina, bujur bas latihndu. Anak beru menteri kami, bujur bas latihndu. Ning kami, arah anak kami enda pagi ia ersemulih. Tapi si belinna di arapken kami mereken si mehulina kal bas ulih latihndu e. Di kuakap bage me cakap kami. Sebab nterem nge enda kami, kuakap erteremna kita erbelas man anak berute, ermalemna ate anak berute. Maka peganci-ganci kita erbelas, kita lebe tugun orang tua. I jenda erbelas aku sitik lebe, emkap man anakta, bage pe ras kemputa. I jenda anak kami, bage pe ras kempu kami permain kerina, enggo melala kap ndai erbelas emkap kalimbubunta, bage pe ras puang kalimbubunta, bage pe ras anak berunta, ras anak beru menterinta, bage pe ras anak beru singukurita. I ja rananna ndai karinana anakku, bage pe ras kempu, bage pe ras permen kerina. Si enda payo kal kerina, e maka si enda kerina tuhu-tuhu ibegikenndu ras niikutkenndu, bage me ningku man bandu. Ma enggo begindu anakku kerina, bage pe ras kempuku. enda kerina. Ola kal ndai akapndu kerna kebeluhenta si enda kerina, litlah memang ngerana aku sitik man Iin. Si enda kerina, o Iin, ntah lo lit pagi kalimbubunta bage pe ras anak berunta kerina, ntah lo lit pe pagi kita 20, 30 kalak pe. Sabna matehndu enggo apa bas impalndu enda man kami pe kerina ningku man Iin. Enda pagi kerina, bicara lit pe pagi kalimbubunta pulung bage pe ras anak berunta kerina, si enda tuhu-tuhu berkat nini bulangndu nge, maka pagi lit nterem kita pulung bage pe kalimbubu ras puangta arah anak berunta kerina. Ma bage ningku bandu, In. Tapi si enda dah kam tuhu-tuhu berkat nini bulangndu be. E maka lit perpulungta bagenda anak berunta bage pe ras kalimbubunta kerina. Anak beru kami kam kerina. Jadi si enda kerina tuhu-tuhu. Ngataken bujurlah kena beluh-beluh sitik man anak berunta, anakku bage pe ras kempuku. Kerna adi aku dah kam, cakapku pe la nari kuangka, enggo si bage ningku e pe labo nari kuangka, tapi si e pe mengkatep kam merawa kena man bangku, tapi si edi pe labo dalih, gelah lit dalan kena erlajar jenda nari ku si pudi untuk si mehuli. Bagem ningku man kena. Ningku deba. E maka man, ue. E maka tuhu-tuhu, aku ngataken bujur kerina man bandu, anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri kami, bage pe ras anak beru si ngukuri, enda tuhu-tuhu. Kamlah perkuah atendu, memang makana lit bagenda jalan untuk kita pulung kerina. E maka aku ngataken bujur tuhu-tuhu man bandu kerina anak beru kami. Bage pe rasken kita teman sendalanen kerina. Jadi leman aku labo beluh mbue rah gedang erbelas si enda tambahindu untuk terbaik. Enggo mejile bandu gedang ena labo gendek ena gedang. Enggo nga? Enggo. Pagi enggo. Iya. Enda lit sembuyak kami Salang Bayangan nari rasken Diski. Ikataken kami, Depari mergana. Mungkin aku sitik ngerana i bas wari si sendah. Ise nga payo. Nande kami si Musam ras nene kami si Manerpulu ras Beluk Pitu. Kami sembuyak nande ras sembuyakku enda. Pupus Nondong Biring. Jadi, bagi kata anak beru kami ndai, karina si nilakokenndu i bas wari si sendah la lit si kurangna, impal. Kerina bandu pole, la lit si kurangna. E maka melala bujur kukataken man bandu, bage pe rikut bengkila ras bibi kami, silih kami, bage pe ras turang kami, rikut ras bere-bere kami. Rikut ras anak beru menteri, bage pe ras anak beru si ngukuri kami. Jadi, melala bujur ningku. Ras nembah aku sale dua tan 10 jari, i bas kekelengenndu nandangi kami, Sembiring Depari mergana. Jadi man sembuyak kami ras agi, i bas wari si sendah, enggo diungindu peradaten anak ka. E maka sehat-sehatlah kam, kai si kataken anak beruta ndai, e si kur-ukuri, melala kal payona. Bage pe man anak kami. Mungkin lenga tandaindu aku, nakku. Kami si Musam nari. Bage pe ras permain, kelengindu perjabunndu. Encari kam, kelengindu pencarinndu, gelah ertenah bagi anak berunta. Lampas kam meter kam dahisa. Sebab si wari si sendah erlatih-latih anak berunta ngelakoken kerjanta. Abar si barem katangku man bandu nakkunya, bage pe ras rikut permain. Jadi man sembuyakku, bage pe rikut ras bapa. Melala bujur ningku bapa, nande, i bas wari si sendah, enggo kita pulung, seh nge ben matawari. Bage pe man nande kami duana, sehat-sehat nande. Kam nari nca nande kami nande. Jaga kesehatenndu. Melala anak kami, anakndu nande, kelengi kam. Oi nande. Nande kami. Jadi, si barem kataku erbelas, melala denga nge enda sembuyak kami si nambahisa. Tambahindu sembuyak kami. Kami sukut Depari mergana, aku lebe ningku pribadi, melala bujur ningku man bandu kam, anak beru kami, anak beru menteri kami, kerna pepiga wari si lewat seh tenah man bandu, kam enggo idah tampak kerina. Jadi, labo nca kerehenndu, tapi berekenndu kang pedah-pedah nandangi kami. Jadi, bas enda tuhu-tuhu melala bujur ningku, kerna enggo cidahkenndu kekompakenndu guna mekena kami. Lain dari kata bujur enda pe ya, i jenda pe mindo maaf aku, ntah ja lit tutur kata bahasa si kurang pas kapndu, atau pe mungkin kerna kerehenndu ndai i bas pertenahen kami, mungkin deba-deba lit kam lenga sempat isalami kami. I jenda pe aku mindo maaf man bandu. E maka ajar-ajarindu kami, aku lebe ningku. Labo dalih bicara agak meser pe ranandu, bicara rewaindu aku. Kerna tek aku merawa pe kam e kerna tanda keleng tendu nandangi kami. Jadi, i bas kerina kekurangan kami, kekuranganku e, aku mindo maaf man bandu, man kerina. Dibatalah pagi ngulihkenca, sehat-sehat kam kerina, cawir metua, murah rezeki, merih manuk niasuh, rani pagi nisuan. Kai nari kin ibeninta? Iya. Aku pe kok sekitar begi ngenca. Langsung turun melala denga kekurangan ini, coba lagi dia terulasken. Melala denga. Ngejap kami, adi labo kerna kelatihenndu, labo saja mungkin, tapi enggo pasti labo tertenahen kami kerina kekade kerina. E maka, Bas bicara rawa ndi pe kami, ya, bas kam rawa e, erbeluhna kami nambur-namburi i bas kekurangan kami, nguraki i bas kelebihen kami, ertoto kami mulih kam pe kari ku rumahndu sekalak sekalak, sehat-sehat kam kerina. Bujur. Iya. Man bandu anak beru, Depari mergana, reh pe kalimbubu puangndu nalami kam. Tandana pengataken bujur man bandu anak beru, anak beru menteri, anak beru si ngukuri kerina nalar roh alang kuda. perbuatenndu. Kam anak beru kami, mejuah-juah kam karina. Sangap kam kerina i bas pendahinndu. Kam anak beru menteri kami, sangap kerina i bas jabundu. Gelahna banci jadi kalak kedeng kami. Pertaton kami anak beru, bage sura-sura kami anak beru menteri. Meruah-ruah si ragi-ragi, mejuah-juah anak beru kami bage kam karina. Meruah-ruah anak beru si ragi-ragi, mejuah-juah anak beru kerina kam toto kami. Ya, kuakap kerna gendangta, ma bage-bage penca, ma bage. Oe, ane kurang kari berngi tambahi. Teman bandu kam si erjabaten kami, guhi ni kerna gendang ke bas kami anak beru enda, anak beru menteri.